We're gonna have a really nice bit of music now and enjoy. That's all. Claudia Bloom. And, yeah, I mean, would you guys like to introduce yourselves? You spreek well. Or you can just This is Claudia Bloem. My name is Sean Housen. Hello everyone, I'm Charlie Rens. Happy to be here. You enjoy it. Give a big round for Claudia! Peus plens, sol calent, flors d'abril al meu jardí i un gos que ho mira tot, mira els cels innocents per primer cop. Aire, yo no cantaba pa' que me escucharan, ni porque mi voz fuera buena. Yo canto pa' que se me vaya la fatiga y la pena. Peus plens, sol calent, flors d'abril al meu jardí i un gos que ho mira tot, mira el cel i els innocents per primer cop.
here, this song is called Peus Freds Sol Calent, is in Catalan. It means cold feet and hot sun. And it's from my first album, Mariposas Blancas, and you can find me on Spotify. Mariposas Blancas, Claudia Bloom. And the second song, it's the title of the album, Mariposas Blancas. That means white butterflies. And yeah, the whole album is about 7 years of my life that I had a big crisis, a spiritual awakening, you can say. And these songs were my medicine. So the white butterflies were like a message of hope for me. When I saw white butterfly, I felt that everything was going to be okay. So the song is this hope.
empieza a comprender la naturaleza amable del amor. Está desprendiéndose del y sí, y sí, y sí. Observando la danza más bella jamás imaginada. Está aquí, delante y dentro de nuestros ojos. Así que vamos a hacer arte cogiendo todo el dolor del mundo, mirándolo a la cara. Como un ser que nació sin culpas ni castigo, desenmascarando en el interior de todo eso una belleza intrigante, desconocida y libre como el mar. Mariposas blancas salen volando de mi estómago.